akuluakulu phungutu wa chipani cha Democratic Progressive Party amene ndi Anoel Lipipa. Paja Anoel Lipipa amachokera ku Blantyre City South constituency, nde zikuona kuti kudera kwawo akumayipasa moto kwambiri ku constituency imeneyi. Chaku Chiromoni uko zuloto pa 31 January 2026 kunalitu zochitika ku constituency imeneyi, nde zikuona kuti anthu aku constituency ko anapitano kukakumana ndi Anoel Lipipa ku nyumba kwawo. Tate tingonerako mmene zinalili kumeneko, kenako tipite nkhani kuti titsate bwinobwino. Sleep anywhere, any table, any chair, in a bowl by the fire, in an old local tire, open bowl, open shoe, anything like how we do, in my bedroom, on my bed, on my pillow, on my head, anywhere that I can't sleep. Then one and all we don't position, not position, we are 1993. One by the Mudi. Honorable taona anthu akubwera kuzatifokoza kuno nkhani ya secondary school. Ino nkhani imene mwayilandira bwanji? Ndayilandira ndi chimwemwe komanso ndi chinthu chodabwitsa kwambiri kuti kodiso anthu amathakuda kwamuthokoza MP wawo chifukwa kuti apemphera chitukuko zimene amachifuna. Mmene panga kampeni Chiromoni anapempha kwambiri kunena kuti chinthu chimene akufunitsitsa kwambiri ndi secondary school. Ndi chifukwa chake tinakakamira kwambiri president wa dziko no Professor Tabitha Mutharika kuti chonde bwana 5 billion CDF jakufunika. Koma tidakati katikati titangotsegula parliament ya president asalamange confirm kuti 5 billion ikubwera kuti pange chitukuko. Nduna za maphunziro a Blight Sat anazayankha mu parliament mujamotsindika kwambiri kana kuti Chiromoni simadziwa kuna school ndipo zandikhudza kwambiri school kumene kukubwera. Ndi anthu achimva pansi pa mtima kuti no school akangona chonchi jaboma ankuta kukunura uno sili machedwa nazo zimenezo yayi. I think school jakubwera tibitiretu. So it's a clever way of putting pressure on the MP but also at the same time making sure kuti mukuthokoza munthu. This is nandi zachitikapo and anthu akudabwa nazo kuti kuti MP samathakwezedwa ndi kuti Chiromoni kufeta antibadwa kwambiri and ineyo lero ndikosangala kwambiri kuti muna kumena lili anthu anena kuti tiyenda pansi anaenda pansi kutoka Chiromoni zafika ku ndifata kuthokozela fana nawo zati ndibona Chiromoni konka kuti ya zakubezani ku nyumba. So ndi chinthu choyamba mbiri ya dziko lino likundale kuti anthu kupanga chiganizo chopita ku nyumba kwa MP ndikamuthokoza chinthu chimene chamasema chabwino. Taona komanso tamva pamenepo mutha kuonanso mmene anayipasira moto Anoel Lipipa anachita kupeza zoti aponyezatu jezi ya ku primary leto imeneyo. Kuphatikiza pamenepo tithanso kuona anthu aku constituency imeneyo mmene anavalira anachita kuvala ndithu ma uniform aku primary, komanso uthenga umene wayankhulidwa pamenepo tautsata bwinobwino taumva bwinobwino. Zikuoneka kuti nkhani imene yavuta ndi ya secondary school ku constituency imene ku Chiromoniko. Zikuoneka kuti kwa nthawi itali kulibe secondary school zomwe tikhulupira kuti ambiri titauchitira umboni, potengeranso kuti ana ambiri amene amachoka ku dera limene la ku Chiromoni ambiri ndithu amapita secondary school zomwe zili pafupi ngati mwina za Blantyre Secondary School, komanso ena amapita ku Chichi Secondary School zomwetu ndi secondary za boma, komano ena mwina amapita secondary za private. Ngati mazamva kuti kuli Michiru Private Secondary School ngati tisakulakwisa tikhulupira kuti anthu amene tili kumeneko mutha kuti konza bwinobwino. Nawo tikatsata bwinobwino Anoel Lipipa zimene akuyankhula akunena zona kuti analumikizana mbuyomu ndi anduna azamaphunziro a Blight Sat makamaka pa nkhani yokhuzana ndi secondary school kuti ku constituency imene imangidwe ndi amazaka mbazona kuti amadalira ndalama za CDF zija zimene mtsogoleri wa dziko analonjeza kuti zikhala 5 billion kuti no athe kupangira zitukuko kumeneko. Ndi amaona ngati ndalama zimenezo zikabwera ndi zimene agwiritse ntchito kuti amangire secondary school imeneyo. Komano amene afotokozera kunena zona kuti andunawo apanga zotheka kuti secondary school imeneyo imangidwe. Tikupa kuti mwina agwiritsa ntchito ndalama za boma kuchokato ku ministry imeneyo ya education osati za CDF ndi imene akuyankhulira pamene ayi ndithu ndi zinthu zabwino kwambiri kuti phungu wa nyumba ya malamulo azipasatu moto ku constituency kwake. Nde zikuoneka kuti Anoel Lipipa ku constituency imene anthu ambiri amakonda kwambiri
potengeranso ndi mmene amachitira zimaonera kuti ubale wawo ndi anthu ku constituency uli wabwino kuphatikiza pamenepo ku chipani chawo cha Democratic Progressive Party amaonera kuti ndi loyalist, munthu oti amapanga zachipani. Tikaona dansi imene watchula pamenepo Noel Lepipa si zachilendo kwenikweni kwa amene timamutsata bwino mkulu amene chifukwa mbuyo monso pamene aphungu a nyumba ya malamulo amachita zokambirana ku parliament makamakato parliament yapitayi ya chaka cha 2025 yomalizirayi. Noel Lepipa anazapitanso ndi anthu aku constituency kwawo kumeneko ku parliament ndi kunalinso ana asukulu chane kunalitu kutchola madansi ambiri tinaonanso mene zinakhalira kumeneko. Tikapitanso mpaliamenti ni munthu mmodzi amene amayipasa moto kwambiri tikamutsata bwinobwino nthawi yambuyomo iwo watu Lepipa pamodzi ndi achina Samia Suleiman ku parliament amayipasa moto kwambiri. Nthawi imeneyo chipani cha Democratic Progressive Party chili ku opposition chifukwa iwo akumene ku constituency ya ku Blantyre City South iwo anasankhidwa ngati phungu wa nyumba ya malamulo mu chaka cha 2019 ndi paja anasinthana ndi Alan Ngomoya. So kuyambira nthawi imeneyo kuzafika pano aka ali phungu pamene anasankhidwa pa chisankho chimene chinachitika last year pa 16 September 2025. Aito zimenezo ndi zimene zimafunikira phungu azikhala ndi anthu ake azikato constituency pasogolo osati akasankhidwa ndi kuti kuyiwalira constituency ngati kunali kumuzi ndi kuti no basi kusamuka kupita mtawuni kukakhala kumeneko. Ena timaona pa zisankho makamaka pa nthawi ya kampeni kunalitu kutulutsa maambulasi kutani kunyamula odwala kutenga maliro chani pamene anasankhidwa kukhala phungu wa nyumba ya malamulo. Zonsezo zinatha maganizo amangokhala kuti ayiphula motani ndi ndalama zimene zimatchulidwa kuti zakwezedwa za CDF kufika pa 5 billion akungoganiza zoti angozilemeresa okha kuyiwala ma constituency. Nkutheka tomwe ndi maganizo pa nkhani imeneyi pamene tinazona kuti Noel Lepipa amene ndi phungu wa nyumba ya malamulo wa chipani cha Democratic Progressive Party kuchokera ku Blantyre City South constituency chawo chilomoneko akuoneka kuti akuyipasa moto kwambiri ku constituency yawo pameneno anachita zokambirana ndi constituency yawo kuti kumangidwe secondary kumeneko ku Chilomoni. Ngati maganizo amene alipo fotokozani comment section koma mulemekezanso maganizo anzathu. Saiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel imene cha Fox Malawi News 18 chingoti nkhani zambiri zikamachitika ndi kuti zitha kufikirani mosavuta.